Assalamualaikum. Di video kali ini aku mau nge-review Cesa Baby. Nah, ini pengalaman aku sendiri. Ini review jujur, sejujur-jujurnya. Jadi pengalaman aku itu, anak aku itu umurnya 1 tahun. Jadi dia itu kena batuk pilek. Jadi tiap malam itu dia nggak bisa tidur karena batuknya itu tanpa jeda banget. Pengennya itu digendong terus. Jadi kalau ditaruh di kasur itu ya, jadi dia itu bangun karena batuk. Terus aku bingung mau ke dokter, tapi obatnya dari dokter itu masih ada, tapi batuknya itu masih kayak gitu-gitu aja gitu, nggak ada perubahan. Terus aku bingung, ya udah aku beli Cesa aja. Pokoknya aku beli Cesa, terus aku olesin ke punggungnya sama ke ininya, ke dadanya. Jadi dia itu langsung tidurnya pules, batuknya juga jarang. Jadi walaupun batuk dia itu nggak kebangun karena tidurnya itu pules. Jadi setelah 2 hari itu batuknya itu langsung sembuh ya guys. Pokoknya Cesa ini ampuh banget menurut aku. Ini bisa dipakai dari 0 bulan sampai 3 tahun. Menurut aku ini tuh manjur banget, tanpa minum obat. Si batuk dan pilek itu insya Allah sembuh ya. Aku nggak berani nge-review kalau aku itu nggak jujur ya. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe.